Basic parts of a business letter. Letterhead or heading. Company info or your return address. So, ang kani siyang company info kay, for example, ang company mailing address, pwede sad mag-include sa mga, sa mga company logos or mga symbols. Then, ari sa your, sa return address kay, ari na dire ang complete nga address nimo, like for example sa ang zip code, ang municipality, or kung asa pwede nga return address gani, so asa mabalik ang letter. Then arito sa date line, month, day, year, no abbreviations, or for example first, second, third, dapat magkuan jud ka og exact nga date. For example, January 5, 2026. So dapat ingon ana jud siya, dili ka mag second of um 2nd of July, ana dili pwede. Inside address. So this part consists of 4 to 5 lines, which includes sa kanang bitong complete nga name as well as the job titles of the receiver. And sa first line ani kay dito ni siya ang kanang say complete position or like mga department and name sa company. Ya kung magkuan gi ka kanang mag-address gani ka og kuan, when you address like the address written on the envelope, you should use Miss when addressing a single woman and Mr. if a single man. And kung magkuan na gani kag daghan na nga mga woman na gani, single woman, when you addressing a single woman kay mag Miss ka, then for Mrs. kay for married women, then kanang if ang status kay unknown, mag Miss gihapon ka, then for women maggamit ka og Miss Dams or its abbreviation MMS. And for men, you should use Mr. in addressing man. You may also use a plural from Messieurs or French or its abbreviation Messrs.